arinzi yuko nzotendo nk'amadora agurira mama wanje kamatera none birase jewe mbaye wande no ko mu rukundo byase ko naresheje bakanyanka imiziki ndayikora ibiteramo sindonka wemeye kumfasha arikaraho akiyumvira kusiga bikamwa nkamo narenze yuko nzohitano nk'amadora magurira mama wanje akamatera none biranze byabaye kenshi ava kuko indirimbo ego basanga nako bambona ego ariko yaje ko indirimbo iri muri terafasha kubona biteramo kandi gusa sinovuga nico kumura kizigitera afise impamvu ategura ibiteramo na bizo y'ibiteramo rero nibaza ko umuntu wese afise igihe nimba kiye natumiwe maybe nari vizikiri gihe cyanje ego kandi ubundi ntabwo bizi nshobora ejo ngatumgoye ejo ego indirimbo navuze ati ndafise icyizere cyo kuzoshika one day ego mugataka tukabandanye badoye twavuganira ego umwanya munini wabonetse ego twasa tuvugana kumanuze ariko ntibyakunze yuko tuganira cyane koraganira ibiki ariko ibyabaye birebire ko nibaza yuko ikimana yanditse kizogo namakuru mfise surusako Diwan mwino bisi umuziki wiwe usani uri kuravuzwa cyane mu Rwanda wanashaka bamwe mu bastar bariko barakwandikira cyane bashaka yuko akaje kawe kogenda mu ndirimbo zabo byo bari byo niba ibyo ndashaka babwira mushaka bibona ko ndamubona mu kujya sinkunda muvuga ikintu ko bashaka kuvuga ikintu utagifise mu rugo guca nicyo bise mu rugo bakibura kandi gifise nako rero hamaze kugira yuko ego ariko nivyo entreta barandika bo sinzi ko nabiyo sanse ego ariko ngizeye ko nimba batanandika bazokwandika ego What's up guys, here I am once again the brave Msesanguzi kuri Motivation Plus Media TV mugihe nyuma ya kamera turi kumwe na Social Boy. Yes, reka ndagusabe wewe ndagushimire cyane utaragira subscribe wongerwe ndeko yikora ndagushimire kandi wowe wayigize kugira ngo bandanye dutera intege kugira ngo tubandanye tubazana ama exclusive match tanatandukanye muri industry y'u Burundi mu bintu byinshi bitandukanye mu baririmbyi ndetse no mu yandi madomain. Uno munsi ndagufitiye umutumire ameze neza cyane nako sumutumire namusanze hasanzwe akorera akazi kiwe ka misi yose nawe ninde numwami w'amahiti mwino misi ariko aravugwa cyane bamwe bati afise ubwoba abandi bati kumitoma umengo niwe yayizanye none umunsi nabazaniye ndazi ko mukunda cyane ameze neza cyane entreta ari trop top reka ndamuzane ndamuramutse ndababwira nti tirtaned kugira ngo tubandanye Diwan ndakora mukije cyane burya rero kuri Motivation Plus Media turatangura no muri rivyi kokana yes kari différent de zero ariko ko rwafise ubwoba nyene gutara ufise ubwoba rabugire ko buke uyifate nkuko basi gusubukora arinzi yuko nzotendo nk'amadora agurira mama wanje akamatera none birase jewe mbaye wande no ko mu rukundo byase ko naresheje bakanyanka imiziki ndayikora ibiteramo sindonka wemeye kumfasha arikaraho akiyumvira kusiga bikamwa nkamo narenze yuko nzohitano nk'amadora magurira mama wanje akamatera none biranze jewe mbaye wande no narenze yuko nzohitano nk'amadora agurira mama wanje akamatera none birase jewe mbaye wande jefise ubwoba fisugoba mu buzima jefise ubwoba Fisugoba bw'ubuzima kumbona umenga inzira zose zirukaye igize ngo irafungutse barugara kumbona inzira umenga zose zirukaye igize ngo irafungutse barugara fisugoba imbere mana wow kada kadariko kuva mu ndirimbo zo turakunda kumva cyane amfise ibintu byo
mfitiye ubwoba nyene hajya muri waiting warufise ubwoba narifise ubwoba yaramevye kare hama muri Love Connection oya yarafushe nakarimo ari neza kabisa ahubwo je novuga yuko wakarindirije muri fise ubwoba kuko ufise ubwoba aho karanyutse cyane uragatsira hejuru cyane muri waiting narifise ubwoba nari maze gutabwa nyine mvuga tekana muri ndi basi imyaka 10 n'ingahe hajya navuze nga 10 imyaka 10 niyo muri nuze muri ubwoba naho urumva ko katigeza kuza ko kuri kurundi nari mu marira D1 urumwe mu barivye ariko arakora neza cyane muri industry y'u Burundi y'umuziki w'u Burundi kandi urumwe utanguye kunyiguruka bro urazi ko mu minsi warunyegeje nawe ufite amahite wayibonye nawe ujana no munyo D1 ndakubwira ndi congratulation biriko biraza mu biteramo bitandukanye twarabonye performance ya uherutse dimanche byari imeze bien entre ta congratulation man. Thank you very much. Why we just stage wayakiye gute par rapport ya heruka stage bari bwiza kabisa cyane rwose kwa ni yambere mu Burundi ubwiza bwa stage bado cyangwa kinini cyane wamenye gukora sport uko performinga ariko bado nashije mwanya mbona nifuza nawe usiga ngo seru ikindi mu muri jewe ariko naza ko ndacagira gute ndenda kwa kuivuga muziki niko ndakora mara kanya sonzo ko rejo bagira bari mpinduka zo muziki wanje mpaka bagezaho ngize bavuga ataharuka kabisa ari international D1 uheruka ngirageje kuraba kugira difference mu giteramo giheze nico ubunye ndiko ndavuga ko igiteramo cyari cyateguwe na Bruce Melody urabona yuko waraperformize kandi vraiment barazikunza ariko hari akantu kabaye utashoboye gushima wanashaka canumva muri refrain yawe y'indirimbo shasha wavuze ngo ko mbona inzira zuguru izindi ngurubwiye gute nyibutsa inzira zose zero igize ngo irafungutse barugara aho nyene ubwo iyo ndirimbo ntiwayikoze after oya je kintu kimwe navuga ko ari ndirimbo yari kenewe kuri jewe ndetse no ku bantu bakora ubuzi butandukanye kubera yuko mwari mutagisigiro navuze ari mu taxman ari mu twese ikora twiwe rero hari igihe gukora abantu ngenda nko kubishaka kandi ko nakora wagerageje gukora kabisa kushoboye biratuma ugira ubwo ati eske burya akazi je natangiye ko yari kaza bukagira ico kamari katuma ngura kamama D1 none iyo ndirimbo ije hari umuntu wari kuri dogera cyane bamwe baravuze bati kumbure ino ndirimbo mu bintu byamuteye n'ishavu ni kijya kintu cabaye kuri wa mu DJ yamukorera akantu katari kameze neza ubwo nibifatanye indirimbo y'ubuzima bwanjye kuva kuri kubona ngo umuziki navuze mu rukundo byase kwa sante sibyo byarahenze mba ko ni story yaje bandanye amanda avuga ku bijana management bwa ati ndafise ubwo ariko maybe maje ashobora gucika intege urabona twakora mugabo turonka we spending on ariko na incomes bwa ati rero ashobora gutuma maybe manager agira kugira ngo nakabivamo bino amanda no kubindi no kwishura bose n'abafite kuba korera ari ibirabo by'umugabo bijya ari ibintu baratwiye abantu dukora kano kazi canke umwese akora akazi naga gatandukanye bavuga ati mwenga w'inzu menywa na nyirawo na nyirayo nikuvuga rero byo nabona nabyo mu muziki maze kwabira byinshi ariko ntabwo bicine gaho bituma ngira gute niga hawo nzokora umuziki muri kazose ariko hariho mwavuga ati nawe D1 ariko arafise ubwo bari kacika intege antuka ahahise hiwe hatandukanye nuno munsi hiwe kuko D1 wakera twibuka yuko agasura katari bwasobanuke bien ariko bari inzobe ahora beshi aho gihana ko ambona cyo gihe nyene mbona nk'umuntu kako bado ndashima tuje kuno meze nyine bamubonye narashima ati this time ndashima buri munsi shine by'Imana mpaye kora ko ibyejo Imana nibifise mu ntoke zayo umva ko ushaka kugaya ngo ejo buri mute ngibiri kibo ndakora je Imana igaheza gito turi ku ndirimbo nyene ko niyo nza gushimikira ko cyane ubwoba kuko niyo ndirimbo shasha iri kirabica bigacika kuri YouTube ahegeze ku views hafi 70,000 urumva ni sawa mu kiringo c'imisi mikenyi cyane fise ubwoba ni indirimbo abastar benshi yabavugishije barandika ku mastati yabo baraza no kuri comment muri YouTube bavuga bati yamara D1 imbere yawo ni heza ntucika intege keep courage zijya comment wazibonye gute wazakiye gute comment y'umuntu mukuru kuri wowe agufitiye buramye mu kazi mukuru wawe mu kazi kuko nawe ni bikuraje
akakubwira ne akagukometinga ko neza yakaka yuko ibyo avuga cyangwa wowe ndoto zawe zishobora kuba impamo ego nicyo kintu bako gikomeye kuri jewe cyabaye ni ikintu nishimiye cyane rwose ndavuga ati kumbe ibyo nkora nabo barabibona bakuru banje kandi barabona yuko mfise kazoza arinze abimbwira bafise inzira yaciye mugira ngo shikage maybe arabona ko ari zimwe mu nzira nawe yaciye mugira ngo shikage none ndacira ngakwikiza cyo kuzokora akamatira ka mama wanje ese nakandi neza akamatira ko njye rero tubwishi dukenera mugabo nakabati agatafari yes mbega bariko barategura ibiteramo mwino munsi D1 weko mwakira gute ubona ka mu telefone yawe hasona utunimero twinshi bo ari ibiteramo byabaye kenshi ava kuko indirimbo basanga nako bambona ariko yaje kwindirimbo ari muri terafasha kono biteramo kandi gusa sino kuvuga nico kumura kizigitera afise impamvu ategura ibiteramo na bizo y'ibiteramo rero nibaza ko umuntu afise igihe nimba kiye natumiwe maybe nari bizigiriye cyanje kandi ubundi ntabwo bizi nshobora ejo ngatumwene ejo indirimbo navuze ati ndafise icyizere cyo kuzoshika one day iyo one day hashobora kuba ejo cyangwa akuzumva nta sishobora kugira gute nguvuye ngo chikinege cyane gose nari indirimbo ko amfise mugabo sinavuze ko nacitse intege no kuba gusa muga tumfise nawe bimeze ku mugabo ndafise icyizere cyo kuzoshika one day cyangwa tuzagenza nkazishika yes mu muziki ndundi urabona yuko muri make mwebweho mwifuza gushika siho muri ko murashika ugeranje no mu bindi bihugu abaririmbyi mu Rwanda Tanzania ndetse n'ahandi mbiga we mu Burundi kubera iki mudapushinga umuziki kweri kudatobora kugira ngo turonke aba superstar bagenda kuduserukira makungu ubona habura iki D1 ku bwawe umuziki wacu kunya mahera batera amafaranga abaguza tunga ba spendingemo bakari aba companies akomakomeye abushigikire byatacyo kuraba ngo muremure mugufi cyane aya hariya sako twese tubona kumwe ama ikindi nacu no kwatoba mu journalist wa umuntu runaka mu ngiruna akaba mu journalist w'abaririmbyi kuvuga rero byose ni mu bintu bituma umuziki wacu ubwo muringa kubera ko twese ni kuvuga bavuga ati ko mfise kwandi mu journalist ngafise muri ndi wanje ikangwa no muri ndi wanje bari we ashika ngaha sigi muri ndi bari avuga mu gihugu cyacu muri town y'Ubujumbura abantu yumvikana ko muri ndi wanje yakwaye ari avuga ati jewe kwandi mu journalist lakini ko pushinga bari byo barundi paka ndabumva mu Rwanda ndabumva muri Kenya paka East Africa paka na Africa ino sama novuga yuko rigiye ciza cyane cereye abaririmbyi bo hanze benshi baraje baratora amamiliyoni n'amamiliyoni ga Burundi abaririmbyi muhari mwebwe ndashaka kumenya nka D1 bijya bintu bavyakiye gute ndazo ko byandi cyara kuri ahantu rero habi cyane umutima man ariko racyo mba ngize inziga pande inzigo y'intuze ya ibyo bavango ubice kigira ngo kiziki nawe ngize inzigo nyera yo kora cyane no je niko nakora kandi ndazi ko abandi bagize inzigo kwa yuko byo bishimishije mani birabishe gufata muzeya birabishe kuba ufise umwana wawe ni black ugacukunda uri mwana wa cameraman ko uri cameraman ari inzobe gusa nabubeshe kora cameraman wa ari inzobe afise umwana ugacukunda umwana wiwe kazumufata umweza n'ibyo umwana wawe yafunguye wari kuvuga ati reka je mfata umwana wanjye naho ari black ndamukoza inzobe iki kintu kuna kwivuga nazo yuko nimba igihugu cyacu gishobora kuba kiri budigabuga abana bo hanze ari baba bari ngaho niko tuba igihugu ariko sona ninjira cyane ko hari impamvu babikora for business for the note ariko kwa the note bifise vision yo guteza imbere igihugu duheruka kuri sitati yawe igihe Bruce Melody agize ikibazo cyo gufungwa gato yuko wavuze yuko ubabaye cyane entre tuvuga yuko hari akantu kariko karamota hagati yawe na Bruce Melody mbeko bakari mu ntego cyane umwanya waye muto shock really shock mugabo ko ni ikintu kwanza kitakoneza na benshi ariko no ko sino judge ko sinzi cyatu biba bafise ibyo baravuganye kumane zabo ntabyozi ariko jewe nababaye nk'umartiste mvuga ati none why biye bibaye no kwiga muri kibanga mugataka tutwandanye badoye twavuganira kandi umwanya munini wabonetse twasa tuvugana kumanuze ariko ibyakunze yuko tuganira cyane koraganira ibiki ariko ibyabaye birebye ko nibaza yuko
Ichimana yanditse kizogo. D1 afise imigenderanire miki n'abandi baririmbyi bo hanze. Bandi bo hanze kugira bamenye cyane ariko ndifuza ko yogwira kugira mu gihe no gukora ibikorwa byinshi aba bagindetse mukaha mukapushinga ibikorwa byacu kaduza muje yatazizani kugira ngo ejo bundi uno mwatitse kuva mu Burundi kandi arashoboye tramumba doge Burundi ashikikiwe cyane bico kintu cyo doge jambo ariko jambo zinzo bagiye kuvuga ngo ngo nitwa D1 muve mwaro mucanga mu Kayanza bari indirimbo nzizi atazo baraze mbano ko nta ngenda n'ibindi dugira numva tukaje dura ku kazi na makuru mfise surusako D1 mwino bisi umuziki wiwe usa n'uri kuravuzwa cyane mu Rwanda wanashaka bamwe mu bastar bari ko barakwandikira cyane bashaka yuko akaje kawe kogenda mu ndirimbo zabo byo bari ivyo niba ibyo ndashaka babwira mushaka bibona ko ndamubona ngo je sinkunda muvuga ikintu ko bashaka kuvuga ikintu ntagifise mu rugo guca nicyo bise mu rugo wakibura kandi gifise nako rero hamaze kugira yuko yego ariko nivyo entreta barandika bo sinzi ko nabiyo sanse yego ariko ndizeye ko nimba batanandika bazokwandika D1 uriko uririmba indirimbo cyane zirimo love urukundo rukurikirana hari ingene ugenda wahemukiwe uri muri love connection n'ibindi mbega D1 ari kararaba abafana benshi afise hagati y'abantu n'abakobwa nabaye uvuga isi ukuri twende Mr. Mitogo gituma nagira de no uyibwira abakobwa kandi uri gihungu grosso modo n'abakobwa benshi bo byaza ko wari bose abahungu ni benshi ndiko ndanifuza kugira umufana wari wese kandi ko umuziki nkora umuziki ura umuhungu umuziki ura umukobwa kuvuga umukobwa ashobora gutuma umuhungu yumviza umuziki wanje cyangwa umuhungu ashobora gutuma umukobwa yumviza umuziki wanje kuvuga y'amakapo zifise mu kwisi je niyo nubaka bati ijambo za kuri mubwira imbere kuja ku kazi cyangwa ku ishuri bati bivanye nuko wiwe uko mubwira ukantu aza kumbuka afise umuntu amwitaye ni kuvuga rero je ndingaho kuri abantu bose kuri bangahe bafana b'abakobwa benshi kandi abafana b'abahungu benshi kuri yuko n'abantu babiri uzigi tubona ko ico kibazo ahantu heshe mu club yavuze indirimbo yawe abantu benshi bonagira reaction basimba hejuru nabigeme turabyiza ngo babaye benshi cyane kandi apana barundi gusa akazi abanyamerika bose bakeneye no bameze biwa bane fe n'umukobwa atari sana kandi nsubuka ko ivyo bintu somehow vyica kere ya y'umuntu wowe vyitwaramo gute oya bo abakobwa cyangwa abahungu bafana biwanje banavuga ati hejuru uwo muntu yubaho ni kuvuga jewe ico ndura ko umuziki nakiri kitugana ta umuziki no ndirimbo za indirimbo ipagute kama kuri nuze yafati yo urabona zakukwe hamwe tumuya guharike why Satu ibada muri Iteka Music D1 ni yasanzwe karakora ibikorwa vyiwe afashwe gute bimeze gute ntabwo ko nenzo Iteka Music n'abantu hacha ne bose management dubaha big family abantu bakora sinzi ko bavuga ariko musi yajambaye n'akantu cyane gose arabere kuvuga je kwa ndingaha naza ko Imana yabikoze kabisa na ndishimiye cyane gose ndahari rero mbanumva ko ndi muhira kandi mbara yishimiye ama bikorwa byanjye bikora numva ko nyine arabujya kunduwa ndi muhira nyine wahanje we brother abo ndundi kirakantu cyangwa akantu nyine numva badi muhira tu ariko bujya reka ngariko ka video warerekanye image uryamye muri studio man wacitse intege yabyancanze nyine mutarambyira ati oya ntabwo aje kurumyuka ngaya D1 kada kantu kweri muzo karakano bagushikira atari mu ndirimbo ugasanga nyine byasura cika intege somehow c'était le message washaka ku adressa kwa kuri yuko navuze ko de message umuntu wari wese akora akazi gusa ni kabe muko abishaka cyangwa uko yabishaka rero kuvuga bijyaje mu buzima bwanje shaka kumbwira ati wewe nta n'inkono y'ifeko zovamo se kubivuga uri Imana cenze ko ikimana yanditse nimba nyine nzo umuntu w'umugabo mbega mu basitari b'Uburundi bagenzi bawe uwamakuri hafi cyane muri bose uvuga uti Jevre muno ndamwemera cyane yaranyeretse byinshi ninde
Bface canke niko kundi kwa kuntu nyine ava mu Kayanza hari banye ego ufisa kugira ikintu bita imana ego abo nyirimo ikintu gikomeye muri wewe cyo hagaciro Burundi ego ushaka kuvuka imwana kuna kuvuga imwana imwana urahakunda usanga bafise umwana oya bana je nkunda kazi kiwa yeah nawe nyine gasikosa umuntu wese akunda kazi kanje kamufasha kuba muri good special umuntu wanje kuvuga umuntu amba hafi tuka ataraje ngo ndicaye mu Rwanda amba hafi umuntu abona ko ari ikindi mu yifuza ko cogira handi kawaida ariko ameze tu ndaramukunda cyane yes Bface tukubwira ati much love kishishikare uteze imbere D1 mu nzira ziwe yes tumaze kubona ama caption menshi cyane ku baririmbyi batandukanye kandi bivyamamare ngaha mu Burundi twarabonye Big Fizzo uherutse ku ndirimbo Zero ariko aravuga ati uno mwana nubwo mutomuvuza one day azotobora Satbiwe miss yose uyisohoye abo wa mbere kuyishyira kuri page ya Facebook bijya bintu D1 biba vyaje gute ese urabasaba promo cyangwa n'ibintu bisangamo so I had to text him Muzee Satbi ego miss yaera sera history waiting ego ariko umva birasa gukora abwe umuntu abone ko akunze ego ndimba cyo postinga bayizi ko sometime ashaka check indege bano ko maybe umuntu amwandike kenshi nanyene sometime he doesn't care benga nyene mujya miss ya waiting ariko ndati maybe one day that's my day maybe tomorrow is my day maybe nagumye mfite chize Rembo na possibility yanje bizo kutunye nya zero kumbe nuko biraza chize kinini Fizzo possibility yarasohotse yazi kinini ndavuga ati kumbe namutabura yibo it's cool nuko yaraje muri Keka FM amweti babu uri maka numva ko ibintu byagiye binyereka yuko nubwo nyine nyirumunyuka muri game andenzo total bega D1 cyane gose D1 mwino misi yo bagitembera muri quartier n'amaguru nko mu misi yahera quartier n'amaguru oya no misi nabyo nakora jendo umuntu nakora muri studio muri studio nsoka nta muhira mu ijoro ego kuvuga ngo kutembera mu quartier kwanje ni muri studio ngiye muhira no kumbayeho niva kwenda kuri studio naje kuri studio simba muhira ndi muhira kenshi D1 iyo haje abantu benshi kumuraba ikintu cambere abanza kwikora kugira ngo agashow business kamufate n'iki show business mutumuje kudamuhira abazi kaje muhira asanga nk'umuremera nyene ko nabandi muri nzeya simba ndi mu kiganiro simba ndi kuri kamera nimbuje kudamuhira kakavuganye nuko mbanze kuri umuntu unzi ko mbayeho nanze kutanze nk'abakora baje bambaye ishati muri kandi kushira shati yatora bandi bayo disibyo ko murafise ishati yo bambaye nko nyene bagati okay utuziranye tumenyeranye so pangana nduhuri atari muhira yego sibyo no cyare gose D1 sambra kanyegeza nuzeye ubukene atwubonye nukira munyoka to ndaza kwibaza ari mukobwa nacho cyangwa bazo mu telefone byose ni fresh D1 ama media menshi ariko arakuvuza mwino menshi antuka aho cyose urumva yuko ubwoba yafatishije urumva yuko gwa rukundo mwahora muvuga ko ba journalist aba promoters baterekana ubusingo ngo bonide ko bavugisha bose barakushira ko indirimbo yasohotse bijya bintu vyakira gute D1 kuri for this time kuri jewe yego ariko ndavuga ndeka yego ikintu cyashimisha cyane gose kwa yuko cyane ko gushimira ko nashima n'Imana Imana yubawe amaradiyo yarabonetse mu Burundi akora ayikatangira gukora en competition kandi akora en competition c'est-à-dire ko azamura impano ni azamura impano runaka izo byishimo vuga ati jewe jya mu yace mu boko yanjye biraryoshe uvuga jya mu kugira abo jya mu nagize icyo nerereye kuri ariko ntukaba wa muntu uvuga ngo ndabigiriye cyane ngo ujya mu ngo kiri muto ngo ati kuvugana tuzuvugana yakura rero bakunda kuvugana n'umuntu kore yakuze akiri hasa tushaka kumuvugisha biki ngo ashima mu Burundi ama radio stations ndetse kikijana n'ije medias tagwiriye kandi ziko zitaho bijana entertainment kugira ngo
kitari imbere cyane. Yes. D1 management nyinshi ziko zirasambuka mu Burundi. Ariko tugeze ahantu D1 asanzwe korera ibikorwa hari solide, harakomeye. Mugabo abandi baririmbyi bose baracitse intege kubera iki management zibaveteza. We bijya bintu uraheza ukabyakira gute? So I don't know tomorrow. Yeah. Kwa yuko ntabwo ndi Imana ninzi ibyo bantu. Yeah. So bese no kwibeshera, nzo indirimbo ndavuga ati. Niyo sinzi ko yari umva ari nziza ntabyo ndi mugabo. Niba bibwira abantu ko ari nziza ndaza kubyemera. Yeah. Jere no kuvuga ibyo ntaho nzi ariko uko ibyo mbona muri akanya mbara ari sawa ariko we never know. Ibyo ushaka guhinduka ariko ndize yuko tujye turimo turabizi. Yeah. Turiko byo tuzi. Hagize kiba ndazi. Naho twari kibitwo cyane ndani. Hanze yes kubwa urumva Iteka Music hejuru D1 mbere ko turagize iganiro nashaka ushimira abantu urafise abantu bakugwa ku mutima nakanye keza kawe kugira ngo ubasimire bavyumve banezerwe bagire courage mutasino bamara cenge ndakuvuga mu ntuze ndikuvuga ujye mu ntu wese abyikira akora uko kiri kose yamuje nka subscribe ucisha ko views n'umuntu wese yambaye hafi gushika kuva ngira umunyuka ndavuga tuvuga kuri game ya music kuva ngira umunyuka ndavuga wa wundi mwahura yambaye kwa ushakira rero muzo kuntu mwahura bikate nyine ko ivuga na wa wundi twagumanye ndetse nuba kimfasha nabe ko baramfasha this time kuvuga kujya mu wese bose narabavuze mu ndirimbo zanje kandi nabafite hejuru kujya mu wese afite cyakora uko kingana kose ntakiga rijya jama mago jama we aspeni yogira ngo gire gute kugira umuziki wa D1 wanabigenda yubaho umva so ngo amavuta ngo mbere kuri usanga roni bagi ariko bose muri rusangi medias aba promoters eka abafana tubabwira ati hejuru cyane D1 nitworangiza utatubwiye akandi kantu ka clôture twatanguje niraga n'igisabisho umuziki n'igisabisho mede ninga mwaramutse Maria twongera kandi kantu hama durangize n'ikiganiro cause that life is for her ubwo buzima nababayemo nibipfusa kubugumamwo moto jioni nukuri kumumakea mutoto kwa sioni nukuri kumumakea if you move on I'm gonna go with you nukuri sinokure kugende if you move on I'm gonna go with you kuri sinokure kugende usitandisero Seiro, oh, season disero, Seiro, oh, sitandisero, Seiro, oh, season lusa, Seiro, yotara wakiche, please let it shine. Omuriro wakiche, nozigero usina, that's forever, more. It's me and you so far now. Go to the left, go to the right. Niwe kipenzi changu ma, wendo faraja yangu ma. Go to the left, go to the right. Niwe kipenzi changu ma, wendo faraja yangu ma. Moto shioni, nukuri kumumakea. Mutoto kwa sioni nukuri kumumakea. Yes D1 reka tugushimire cyane twongera tubwirira abakunzi ba Motivation Plus Media TV bagire Plus Media TV yes mubawe mu subscribe ninga iPhone bazi awatukura hanyuma igaro cya D1 kirongebeshi kwa bwiza cyane gose yes so tumwe bwa bundi mitwa ko bwiza gusa ariko ubundi butumwa bwiza bufasha isi bigatuma muniyumvira bwa bundi bwije cyane yes bakunzi ba Motivation Plus Media mwumvise kumwe na D1 abikora bien sana tubabwira ko tubakunda cyane ciao